Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo Rudy Raga, kende ta coach di seleccion di ping pong aki na Aruba, kende ta biniendo for di un bonito torneo cu nan a duna basta bon papel por cierto ay na Republica Dominicana. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando cu Rudy Raga. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ta ku señor Rudy Raga i algun di muchanan ku a bai Repúblika Dominikana. Rudy, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, Claret. Konta nos kon e torneo di ku boso bai di ping pong na Repúblika Dominikana, kon esei a bai? El a bai basta bon. El nivel tabata hopi halto entre den tur participante ku a bin. Ta hopi bon. Nos a participa con seis mucha, tres den categoria U dies un y tres den categoria U dies tres. Y tur a a hace su maximo esfuerzo, como mi ta bisa semper. Mi ta comprende esey, pero ta basta tempo cu nos no a saca un seleccion pa hunga den pa pa ping pong. Nos nos a tin ya casi cuatro, casi cinco aña. Wow, wow, wow. Toch e chikitin. Ya nos a ta. E chikitin, si, exactamente. E chikitin aki, e chikitin aki saka, saka kara di berdad no? Si. Na e muchanan akinan, Lenny Lopez y Tilly Quant a sali de tres den teams y de de tres lugar tambien den doubles. Y Elisabel Cruz a sali entre las seis prome, cinco lugar. Casi tambe tabata den medaya tambe. Wow, wow, Y e wow. mucho homber. Si, si, si. No, no, nos a duna pa ta menos participante que tur pais, nos a duna bon resultado. Wak, wak, kiko ta e siguiente nivel ku bo ke yega ku nan? I kon bo ke logr'é? Ya, nos a, nos a clasifica pa e Panamericano ku ta bai ta den Cundinamarca, Colombia. Entonces nos ta bai wak si nos por prepara Nos por prepara pa e evento akinan si nos ta haya sponsor tambe. Bo sa ke ta un tiki kostoso tambe pa viaha i awor nos tin no nos tin sufisiente plaka pa evento. Danki a Brap Bakery ke nan a bin nan a sponsor uniforme pa nos. E mayornan a komporta hopi bon a paga ticket, un parte di ticket e otronan. Y asina nos por logra pa e bon por biaha pa un evento asina. Que nos ta tin cuatro años sin participa. Wak, un un evento panamericano ta mas alto di loke bos bai ora aki, corecto? Seguro, pero nos a clasifica, nos ta entre los tres primer, nos ta bai purba pa logra nan. E mismo categoria, no? U dies uno, u dies tres, pa wak kico nos por haci pa e panamericano y Unda nos ta yegando ku a nivel. Nos mester sigui ku e sekuen, ku e programa ku nos ta tin pa e muchanan den desaroyo. Nos sa esei. Awor, E desaroyo ei mester bai ora ku nan pa e nivel di Panamericano, di den nan den U 11 ku U 13. Kiko nan mester hasi èkstra, kiko nan mester hasi èkstra pa yega e nivel ei? Bueno, e nivel aki nan nos mester train mas oranan, komo nos ta trata hasi promé ku e Karibe, ku nos a tin trainingskamp di un seman, kuater oras pa dia. Y awor nos que nos ta sigui el training, e muchanan a cuminsa les caba, nos ta bay sigui train tur dia, de dialuna pa diasabra, intensivo, busca manera de que e hende grandi tambien ta competi, nan ta bay competi en B class casi tur e muchanan, y asina nos ta bay haya un tiki mas de nivel, Kico pa nos ta prepara pa e. Kico abo mira cu por ser mehora den e muchanan awor aki? Ya, e muchanan mester tin un tiki mas experiencia. Experiencia ta hopi bon. Si abo, si ami ta wak e otro muchanan, e otro muchanan a tin cinco o seis competencias caba internacional y nos ta e prome competencia internacional, pero nos ta duna bataya. Entonces, e muchanan tin, tin e talento, pero no mester tin e experiencia de competicion. Ken ta seca bo awor Esey aki? nos mester. Kua, kua di Sorry? muchanan ta seca, kua di muchanan ta seca bo awor aki? Haya dos medaya de brons, Tilly Quant y Lenny Lopez. Mi por hasi, mi, mi, laga mi hasi nan, mi, mi mag hasi nan un pregunta? Abo, uh, bosonan, kon boso haya e torneo? Boso gusta e torneo? Sí. Dikon? Dushi. E weganan ta, e weganan ta será? E wega ta difícil? No. No. No? Wow. Oh, eh, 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 hermano, mi te imagina mi técnicamente, bo tiene mucho aquí en el nivel con la amistad, ¿correcto? Sí. Tampoco e tempo que nan tin, sí, na, na traha duro. No, Esey ta importante, no? Sí, sigur, sigur. Televidente, la que nos un time out cortico, sin que nos bien back, nos tin mas con Rudy Raga, que mucha nan que representarnos dignamente en la República Dominicana. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Rudy Raga, e coach di seleccion di table tennis aki na Aruba, ku un tremendo prestacion ei na Republica Dominicana. Rudy, nos sa ku no ta facil traha ku mucha. Konta nos kon bo hacié, kon bo logra e muchanan aki, pasobra nan tin nivel, si nan a demostra. Sí, sí. Bueno, no, nos a, nos a logra eh, traha den periodo de vakantie también en un trainingskamp junto con otro muchanan de nivel también. Y asina nos a logra que muchanan akinan tin ta haya un nivel aceptabel pa e Caribe. Nos a biaha, nos a traha hopi duro trainingskamp, tur dia nos a train con e, nos a paga airco akinan pa nos a train den misma condicion de que nos ta bay haya di Santo Domingo. Y ese tabata importante. E muchanan a a capta esey y nan logra Cua hace e presentacion bunita akinan. Cua tabata e parti di mas dificil cu bo topa? E parte mas dificil pa nos ta que e muchanan por keda focus ariba e e torneo, no? Bo sa sa muchanan que a tin 11 aña, 13 aña, nan ta mas grandi cu nos. Y e muchanan tin experiencia de nos, tin un tiki de experiencia, no ban bisa niun experiencia porque e ta nos prome biaha internacional cu nos ta haci. Cuanto mucha participa den e torneo? Nan participa nuebe pais en total. Wow. Guyana, Cuba, Republica Dominicana dos teams, Jamaica, Sí. Wow, wow, wow. Ya trempan for edad hopi. Pues, ba bai con muchanan di ocho cu nuebe aña, Rudy? Nos a bai con un par de mucha de nuebe y dies aña. Sí, e dos mas chikito, esa Tilly con Lenny y nan a prester y nan a hunga cu muchanan de 11 aña si. Y nos a bay con muchanan de 13 aña tambe. Wow. 12 y 13 aña. Esey ta hopi bon, hopi hopi contento di tene eseynan. Con bo ta mirando e desaroyo ora kinan den ping pong aki na Aruba? Ya, nos ta biniendo, nos tin un programa, ainda no ta, no ta es cla con e school y con otro diferente barrio, pero nos ta, nos ta haci un, nos best. Brian Lopez, que ta mi asistente coach, y e directiva di ATA, nos ta trahando duro pa nos ta haya tenis de mesa otra vez e nivel que nos tin semper, y asina nos ta bay logra. Ami ta segur que si. Ta idea pa sigui cu e cu loke bo sa haci awor aki den futuro tambe? Si, si, si. Nos a sigui cu e mismo training, e mismo intensidad. Awor nos ta bay purba pa wak ki si nos por bay Panamericano de U 11, U 13 y nos ta bay purba pa pa wak con con ta bay esey. Esey ta nos otro meta. Wow. Pa e muchanan. Con ta bayendo cu tur e trainingnan cu bo tin ayna na na Estrella? Ah, e ta bay bon. Awe nos ta come nos ta start porque nos ta ta di biaha. Nos a no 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 nos a para den vakantie. Nos ta sigui y esey ta bon. Awe nos ta start con tur e muchanan otra vez. Tur e muchanan a bin con hopi smak pa train y pa sigui hunga pa e next torneo. Nos tin Dutch Caribbean tambe e luna di september, 28 di september. Tambe ta bin Curaçao, Bonaire, nos ta invita Surinam, pa bo haci nan por asisti San Martin, tur e pais de de regio di Reino. Anto nos ta bay wak kico nos ta bay haci y tambe e Panamericano e un dies un dies tres en Colombia. Ta y dus bo mes dado momento lo bo bay ta intensifica e trainingnan tambe, corecto? Si, training. Awo, awo ora bo bay intensifica e training ta exigi mas tempo di e muchanan? Si, nos ta bay dedica mas mas tempo también a e seleccion chikito cu a biaha net net, mas otro muchanan cu ta incorpora den grupo tambe. Wak, mi ta imagina mi cu dado momento lo bo tin basta hende pa gradici pasobra cu, wow, cuatro aña sin biaha, de repente nos bo ta biaha y cu bon resultado. Conta nos, kendenan lo bo gradici? Ya, en primer lugar a tur e mayornan cu a pone e interes pa pa haya tickets, nan haci tur esfuerzo pa pa bay cu e muchanan akinan. E Brap Bakery pa uniforme, esey ta otro sponsor cu a haci. E ata pa manda carta pa scol, pa tur e cos, organisacion, esey ta ta hopi importante. Brian Lopez cu a yuda mi hopi tremendamente tambe. Ya, esey ta e agradecimento pa tur y pa tur e hende cu e berdad e grandi cu nan a yuda nos con e training, e Melissa cu a bay como delegado, e a haci tur e esfuerzo maximo. Wow. Entonces, es importante, no? Televidente, berdaderamente, nos a bay cu yu 11, yu 13. Un tin ocho, un tin nuebe aña. Y nan a coge medalia den e weganan di Caribenan. Tremendo. Así que men cu tin futuro den e mundo di ping-pong. Esey a nos a caba di demostra esey. E ora cu nos tin cu bay traha riba loke ta biniendo pa nos. Pasobra cu nos tin talento de sobra den ping-pong sigur sigur aki na Aruba. Rudy, nos kier a gradeci bo. Gradeci muchanan pa mi tambe cu ta Lenny cu Tilly pa nan presencia y y felicita nan di di nos ey nos ta sumamente orguyoso di bosonan kier haci boso bon trabou pasobra Aruba tin mester di boso. Televidente, awe den Time Out nos amigo Rudy Raga di Ping Pong.